maulia tema di Tuhan di nama ngaleho pasu-pasu di hita nama ngudut hosa nguluan di hita mangalih kahi pasot di hita kana marmaranggi alani di hita kana marmaranggi takas do hita tong marsi gabian marsi horasan lumo bima laho marsi siu ka kita sa luhukna anggia di pudian ni damang nataho holong yon jupang atong songo pangiduan ni bona suhut asa ibur-ibur magodang matutu akada danak dia kana somare anak ko tubuan anak ko tubu boru tu karena mangihut naso dapota rokka patong tibudi dia debata rokka di tonga-tonga nasida alanima di bagasa tikyon nang jalota matuani godang tapa buahon nang sisa da tulup sisa da las ni roha hita sisa da panapino di hata nauli hata nadingga nanong naneng si pasahaton ni huda-hudata asa dos marohata tabua ma tuani godang ta jadi inna rohanami ya tersongono lumubi tuhamu akaboru nami mulutuk pi hujalo hami nong siak kami buna hasuhuto nak kami hula-hula muna pos marohamu akana boru akale akaito doh akai bebere nami adong donong tikili anon nami tuhamu nalaho macalo kodang muna bahai narohamu perjuluman ya siak kami marsuara johamu akamang boru nungabe Ajong ni madi hamu padde nami. Gabi mak gabi. Amang padde nami di bagasa tikio dinong takas. Hubwa kami amanahu haholong kami unwaing. Tupogunia lamanon. Parataran anak, parataran ni boru. Parmiaman nidak danak, pertukun ni nama tua. Atong neko jalo hami matua ni godang nami di hami nasabona hasuhutun. Didok na tua-tua asa siajur mula-mula matong siajur mula topa alaya sasaha sa luhuk na kapangiduan nami lumubi maalu-alu nami tua mata na martua de bata di bagasa tikyon alaya dorak suhu pasahat kami dia kalu-alu nami pangiduan nami doho akan nasinita ni roha nami tua dupan ni de bata amang padde nami mulutung borhak pehame pasahaton na poratir nami na sosadia dalam mo metong martangiang anggia marhiti uning-uningan na binuamu de bagasa tikyon gabi uning-uningan isi palas roha dia dopan ni debata dalan nami marhiti akka arba edo di puji-pujian nanong neng si basahatum asa ditangi utuh hatai asa tiar dalat tujulu tiar dalat tujai asa tutonggina ka perni haba perni de nami akka pasariat wa karena mangihulumu bi di bona hasuhuton atong mulutung borhak pehame basahaton na poratiaron pasaha manon elu-elu nami takas menong pangiduan nami tuhamu tuisi ma pasahaton nami on na poratiar nami on. Nah, oke. Atong di bagasa tikyo namang padde nami neng pasahaton nami maalu-alu nami. Anggia marhiti uning-uningan na binuamu di bagasa tikyo gabi hasangapo ni gorni de bata. Gabelas ni roha tua nang dihami lumubi di bona hasuhuton. Atong alu-alu hodamang majo perjolo. Di gotang ni alu-alu nami asa tung takas dioloi de bata pangiduan nami lumubi mamar binoto sa luhut dia kaulon nami nasinita ni roha nami asa tung adong di tungos de bata di hami hati urun dia ka ari hahi paso dia kana hotak kami na marholong ni roha boy saha tupuguni alamanon asa tung marpakuli kami marsahala marhiti to di perbadia tong mizur tuhani di tonga-tonga nami tung takasma alu-alu hodamang tuna martua de bata. Mula tema padde nami yang giak ma di peleng tu hatta si pinggol na manangihon alu-alu natin ang ihomo asa totong di bagasan asini roha do holong ni roha ni Yesus Kristus sami di bagasa tikyon nalaho marsaur do tami akan namardongat tubuh song-songonin ang tuak kaboro nami atau ngasa totong di bagasa bisuk kami marhiti tot di perbadia alu-alu hodamang ma tutuhan Yesus Kristus do tutot di perbadia. Maula tema hanggia matotong jongjong asini rohani tu hatta Yesus Kristus di tonga-tonga nami. Atong di bagasa tikiope dalam nami lahu permisi tu amata raja inata suripada. Saluhut na matahe na manggonggomi di luar ni hutan namion.
alu-aluho damang ma tua mata raja inata soribada nang saluhutu akka panggonggomi. Gabi majalah horas maulate mapadde nami anggia madapok songonan idok nina tua-tua asa marmula ni nagodang martadda songo dolok marbona songo nudan asa siajur mula-mula siajur mula topa di bagasa tikyo di hamena saha suhuton badamang majolo godang mula-mula. Gabi majalah horas maulate ma amang padde nami atong di bagasa tikyo peneng sobbon nami mamarhiti uning-uningan ima Tuhan de bata Jahuba amata raja inata sori pada saluhu na matahya kapanggonggomi asa tungang giat digonggomi na sa ulaw nami ditiroy hami lumubi makana dua-dua ni huta duang songon inang Tuhan de bata Jahuba bay damang ma godang sobay. Malate mamang padde nami anggiap mamarhiti soban aku pasahatam itu debata tua mata raja inata sori pada saluhu na matahe panggonggomi di luaton atong di bagasa tikyo piang giap madapok songonan irok ni na tua-tua asa ni buat ni natanuliat ni aptehut di pinggap pakasu di hamina sabona hasuton na kami akan maranggi di bagasa tikyo neng jalon nami matong godang liat anggiap marhiti sini to sia godang liat na ho jalo hami taruli hami guk dia kapasu-pasu baik damang ma godang liati sana beber jolo asasiat iro asasiat aga ipaholak sotik dorso iro tu sampai aga ipaholak sotik putih iro
Seliak naik. Malate mamang padinami yang gia ma godang liak na hojalo hami liak gabi liak parhorasan itu akka hami tu akarina mangihu di pudian ni amanahu haholongi hamion. Jadi narohadus marohatta bahwa di godang siu dia kahitan namar marangi. Jadi songona mata baik konsep tak molo anggidolita manang haudilita palabona hasutum marga samosir di sommate hita maka hangina romani nasida. Bahaya narohang makaraja di dongat tubuh. Jadi sangonema molo hamu bonani hasuhutum bergasamosir saluhna. Isop maju hamu asa hozalo hami godang nami lahomani niu kamu bona hasuhutum nami. Asa rohami akahanggim di hami paparan putra raja sonang do hahaduli padiagan ate. Ngaradi mahamu ate. Asa pasan dong pitu godang ta. Jadi sangonema mang padde nami. Gabi. Di bagasa tikyon patuduhonon nami ma las ni rohanami doho lungun ni rohanami naung tinonahon ni upunami na sisa dajuk ni roha sisa dalas ni roha hami dia kahami na marmaranggi atong dalan nami dia kasalu na sotolak di gugon nami lahu mangurupi bona hasuhutun nami mulo tungadong na hurang lobi dia kapakuling pangalak kayo lumubi ma dia kapamerengan nami na nga kapabahena dalan nami atong mamuji tuhata asa husiu kami jabonani hasutun nami yang gia marhitis ya ni siu gabe siu perhorasan no asa diolo debatak kasaluhu pangiduan nami lumubi ma pangiduan ni bonani hasutun nami baik damang ma godang siu ki san hahaduli ma berjolo sama ijolo ma sanom ma kita masuk putih hahaduli kultum samosir las mangihu ma siu ma sahat tupuri doa akapaniaran siu masiu elek ma dong atuhote elek suhote elek edo batu rumah sisa dalas deroha na sisa daur rotita dia kahita na marmarangi naung pinonahon ni puta si jolo tubui las magiu matoros saluhunda doh akka paniaran dipuri mahamu paniaran nami dipuri ma paniaran las dapat batu puri dipuri adong do paniaran bapak tua tupuri paniaran dia kaki dolitai oras mari hamu anggi doli nami bona hasuto marga samosir
Maulate manang di pungata, maulate manang di tuhata di bagasan tikyon. Sian hami bonani hasuton, ima marka sama osir di bagasan tikyon, di ima di siala nong marujung ngolu luobi amanami di bagasan tikyon. Hami sian bonani hasuton lumobi di hita paparan di putta parhutala satu si raja sonang di bagasan tikyon. Hami sian bonani hasuton madok parjolo hata mauliate ma upasatami itu hamuna songonima jo hata siak kami bonani hasuton mauliate manang di hita salhona mauliate ma di hamuna bonani hasuton nami yang giak majupang songon nang tinonahon ni puta jalamar perbui dua tong taulahud di dos ni rohata di hita poparan ni puta perhutala nang raja sonang didok na dua-dua asa balitang pagawi dua tong na tinabotabuan arita doga bidin yang takasita kana marmaranggi jala huddo hita marsi paululuan atong di hamu bona hasuhuton nami pabuahon na sisa dalungo sisa dalas ni roha hita di bagasa tikyon siya kami akadonga tubum haha anggim rodo hami madapotok kamuna laho pasahato perbuin ni tangan nami marhiti ringgi situa suara alai hola nodo honon nami tuhamu apala bona hasuhuto bolon otik dang apola si pujio godang dang apola si sari otik godang dang apola si pujion otik dang apala si sari taon anggi matong molotung pakyo mo pio tu gula tong gima gula tu horom mo na bonani hasuhuton alai molotung tu sira betong asimma sira tu horom mo alai molotung tu bahul pion nalaho si panon ni bonani hasuhuton makira masyan na daw majau siyan na jumonok asa gabi na ni ulam mo na sinur nang papapahanon mo na tuhipas na jala tutorok na matong paparan ni damangod di pudian na alani dohonon nami masongon na tua-tua di jagar-jagar na boy persobahok kami siya kami akadongat tubum asa bagot na marhal tumatong na niagata di robian horas mahami akadongat tubum na namadjalo suang songoni mahamuan nong akanamat jalo akang giduli namin atong partikyan ope ala disodo hita ka na marmarang ginuaing yan naruhak ko ang gula pasahat tonon bajalo magodang tadus ruhat taba jadi mauliate madihamu angginami di bagasan manugut ni Arion bodo tekas dia kadus nurhatta hitana marha marangi jala di parujung goluon ni anggini bong tipak do hita dison sedisana walu jadi sekami hahamu nasidohonon nami tuhamu angginami anggia marita betu hatta di hita sadani rohatu juluan nyari dia kaulan na dinggan molope dia kasih taunon di nama songonon saya ditabetu hatta ma dihita sadani roha asabu tarida di peparan dia putta toga padiangan sadani rohai lam takas nang tujulan niari asa dohonon nami masokatan na matu na madokon asa si torok dakana si torok daktingna torok hahana torok do anggina rumum do bununa songoni apa dohon nami dihita saluhuna jadi di sidono nami Tuhan manggiduli molope dison rodo hami siak kahamuna naturut dohami berduka cita sautik sikatan itu hatta dono nami song nama apa rohamuna idok disi rap tangis mahamuna na tangis rap mekel mahamudo akan mekel doho dohami tangis di parborhaton di bapoon jala molosong sendiri budohonokku hidedo di ulau na boy ulau kami na salilingod dia kadus ni rohata di hasadaon dia kapesta molohodok tu bapon adong pestata pitorenggas do bapon agia mania di hamuna ya nakon nami na tinadikon ni bapon boy lau manghuton di jijak ni bapon tujulan nyari ala hamuna ma gabe generasi panorus ni bana jala mulai bana nung alawi bana tu dengan nasonangi asa boy tarida dihitak kana marhamarangi dia kadus ni roha na nagsiluanota dia kalas ni roha namupe dia kana masa di songonon boy tetap udur hita dang gabe sotarida goarni bapaton jadi masih donon nami tuhamuna molope anon sia dus ni roha nami hahamuna naro sian padiang doh dami natur berduka cita otik sugudang songonilo otik soharo pujion otik gudang soharo pujion otik sohap pola hataon na boy huwag kami so dalang mangurupi hamu
alai maris tangyang may ito tujulan nyari asang giya di tabetu hatta paso-pasuna di hita di tinadikon ni Bapa ng perjulo marujunggulon dapat madihita siya kalas ni Roha tibu terhibur nguluta so ini paduan nami siya kami haha muna malihat langsung mah jadi permusin nami lapas hatam mahami songod dalam nami mangurupi di parborhaton ni Bapa Namion Bama musik na naportusi nadi gani Bapa Nam Jadi songone mak dihitakan namar maranggi taringok di tuani godang alai mulu tungadong dope nang si jalota ala dong dope tiki bahwa dihitakan namar maranggi abu ita pasah tu burutta adong dope si jalota ngahirai sibe jadi songone mak dihamuna layanami iboto nami boru nami hela nami nang akaboru matua nami bere nangi bebere nami mula taringo di tuani godang siya kami akka hula-hula muna nung ahera si kobe ala sisa dalas ni roha dohita sisa dalungun dihamu akka pamuruan nami atong pertikian ope upasahat kami matuhamuna songoni masuara nami tuhamuna boru bere nangi bebere nami mau lihat lihat jomiki ijo sada jomiki jo le Jadi mula tema di Tuhata terlumu memang nang dihamuna hula-hula nami Raja Sonang nadong di hutaon. Jadi lihat kamu maju di tiki dihami Raja nami asa marsi pasang apa maju hami na hami akka pamorom muna. Gabe. Jadi songoni manang dihita di son. Jadi asing sungai asing doin na dekena asing luat asing donggo adat na. Jadi nakining Raja nami ijolo hamu siaduon ipudi hamu si paimaon alani asing luat na asing do nang ada na lala rohanami bolo mangaliat tupak kami songon nasomal hutanami jolo saya marsi panganod do alay alahu bereng marajai dus doi par jolo manang na parpudi jadi noang pe dihami dihita piga halak mahita na masuk nang na disonon disoman noang boru suhut tuhamu olo baru ibotoni tuak kaboru nami mamusik boru samosir baru tu boru nami mamusik boru gultum boru pak pahan boru sitijak harianja doho boru hasiata ima boru padianga saha tu bere nangakai bebere bolate ma Raja nami sesuai dohot dua buani hula-hulata marga samosir pada dikion dipasangap pita jadi dihita gultum samosir papa sitijak harianja sone manang padiangan anak boru bere do ibebere asa marsirengeta kita Roma mutuson hupasatami matuhamu pariban nami namang alak boru gultum Roma mutuson boru samosir jo perjulut tuh boru samosir gabe Raja nami boru samosir ima boru gultum akka boru gultum adong sadahata pak pahan si sadahata mar saha tua kabere te ido gawe jala horas ngadus binar roha amang boru jadi amang boru nami si mangusong dohot turnip nakining beha amang boru olo marsuara hamu molo si matuani boru pertuli pian
Parpudi pen Parpudi namulo si be matuan raja ni boru. Olo. Jedos maruhatta hupasaha ma na malak borgultum mamita malatuma. Jadi mula Pak seperti bigodong mah dibuan nama rawat roha. Atas nama keluarga Samosir Saudara Sonang roha bilang son kaleku katulang di mana mati itu lakon. Bodoh sungguh dia bernama tulang. Ba kehadirannya mau berkamu tulang, langsung orangnya kepada tulang, langsung orang mula. Jadi Tuhan sudah keluarga ini tulakon. Pesak kutu kita sama-sama kita ke keluarga. Dosa hamuna. Lau pemeratu tulangon. Apalagi tupar pasar. Jadi satu ketur mulak ko ibar purina. Ikut denggat do pipinom keluarga. Unang ngeweta di duwi nang obe. Kudengkam mawan, dengkak kumulak. Ima jepesan nami, hami kagelengmu. Jadi yakin tu Tuhan ini bersari nerohamuna. Sudi bodoh soro hatta. Dan nasu selesai masalah. Ima besak kotamuna. Sira roti tahu, hadul mamu roti lam tabasudik do. Jadi semakin pupuk dapat persaudaraan, semakin kompak. Ima pesan naik Tuhanmu salutna. Yang gua matian masih joloi masih budi dok katulakku. Jadi utima atak kita deban. Pindah sama perdagangan. Jadi mola tema di pariban nami. Songonon asa tertib alana sahali masuk dohita inarohakku itu sau pasangap nakining sedia do hamon naron asa do kamu hata tasisada godang mahita sirak pabayana mahita ate dang inoeng pariban baik kamu alana dong hubereng buam muna. Jadi Molo dong akasiluan na to, akapangurupiyo tujolo mahamu akaina. Hujolo mahamu. Asa di boto masuk niya ka paribamunon asa di gorahon nong hatana. Isodo hubapungo hami marga songono. Olo. Ido masuk na. Malate rajanam. Ido gabi. Ido masuk ni paribamunon. Olo. Sisa dapat dodo ala sa tarida hamu. Dang ido jedos maruhata. Ate dos na marhata inamay sonido. Bolo si sada tortor dohita pariban. Cuma bolo makatahok kamu mabubuam muna. Ido masuk tu asa tari dahita na masuk. Ajari sa tabi ma di lulun na pinarsangapan. Jadi mula tema di hoba pa udah. Memang ido ada na. Iko pasangapan muda orang waka pariban muna di huton. Asa tadda amin adong. Aka pamurun di rajani hula-hula tos saluh na narong di huton. Jari tersoni di hamu saluh na tulang nami do upung nami do na tulang nami. Disuruh hami saluh na. Jaka pamurun muna. Ima di hamuna nama pergelekon ni. Di hami saluh na aka pergelekon muna. Buru ni. Si Raja Sonang parhutala dohot. Ahaduli muna padyangan. Saredo hami raja nami. Saredo di baik kami. Songot dalan nami. Lau mangurubi. Uloto di bagasat tikion. Bolo tumpe songoni raja nami. Naboy terpatu pahami adok kata ni nama tua nama dok otik inna supala hataon gudang supala pujion anggia madutu marhite na pinatu panami songon gatini turut berduka cita nami tupung namion atong lasmaro hamuna matjaloi dohotope udoko kami matu hamu molate asarafok matutu songon nirokon ni nama tua ay ni sitaliang men na tumuel ni sitawo-tawo asa horas matok kami perkelengan muna andong na mangalean tipas na mo na madzala so ni mah perkelingan mo na saluna buru bere saluna molate pita makodang tapa udah. Jadi songoni ma dihamuna hula-hula nami gabe among dihami ison rodo hami apala laeni lekoni mana bostang ditongani alamanon hami madua mahami apala laena sitohang dohot nainggolan. Jadi raja nami gomos dipangidohok kami tuhamuna sudina nasa hula-hula nami gultum sama usir papa sitijak hari aja asa buak kamu hami di bagasatam yang muna perlu mobi manak kining di maiku nong takas taboto na di Jawa hahon laiku nak kining rea hidup na suang soniro nang aka di aka hami nasing dope nasopala ibawu hami apala di tikyon asa buak kamu hami raja nami di tangyang muna asang giat nako kami tu duluk dapotan apa bagana lomak emul natio turu kami tu dapotan apa bagana lomak mangebang tu siamu mangebang tu siap birang. Jadi songon ni maraja nami songon nalao
si bobuan nami songon nedok ni putana na parjoloy ma do hatahonon nami titimay na natinopa golang-golang pangarahu na otik society pe na budi papunguhan hami na dua di soni papunguhami hela maneng nalay ni lekon si tohang dok nenggolan sa itu hatta mamanggohi anggo pasu-pasuna jadi dihita ala nalaw mamita godang maita dos maruhatta la pasato tupakta jadi naruhakku jolo tasobba mahula-hulatta raja nami bolutung peholan jari-jari 10 pasapuluh sada si majujung soba nami mangajung mahamu di hami raja nami bolutung nama kulit pehami tari dado yang notu joluan narion sidok buti mahami tu hamu hula-hula nami atok par musik nami Badio naruhakku siapa maita barjolo ala neng roh hula-hulata pamorota tabay barisata. Oke. Siapa mahitan non tasobba mahula-hulata dukoni Roma hamuan non majalo bobuan namyon nate songoni ma siak kami pamorom muna Calon mapita mamang boro. permusik nami alay sobbal nami na mahulolan baik kamu majo hobar tusi mau lihat ya songonima dihitana sorobongan ala nakiningan ni Raja Sonang ni sono boha songon na mga soda si hula-hula teson mang nama tulang muna adong siakang pangidom muna paruton jadi setabi macoba pauda bolo ditarsingon nong mga soda si hita rapak mahitan nong boru nasian luar hutan boru nadong dison jole pasatami majo songon si pasaton nami tuh raja ni hula-hula ta songon sakti nami
Soni mah jo perjolo teh. Jolo pasata mi jo. Jadi soni mah dihamuna katulang nami. Raja nami raja ni tulang. Merpangaju hamu dihame kageleng muna. Nyan roak kaparibakon kababudakom marsoba. Molotung pesahoni. Sotung manarita bedam muna. Behabenon. Hurang mangatusi. Nyata hodo marsoba. Dang sudah indah burung nang sosako palia. Ale behabenon. Hurang do mangatusi. Molotung pesahoni raja nami. Hola saat ini nakaning di pasahat. Las marohani badan las marohani todi. Jadi permusi nami. Neng Roma hami. Selalu narajani pamurun nia karajani ula-ula nameon. Lahu pasahaton songo sakti nami. Baik majo musik nau partusi. Jadi lek kamu majo dalan. kamang buru di pasu-pasu Tuhan mahamu. Gabe mana ni ulamuna
sinur na nga kapapahanam mo na tuturo na mapaparamu kasaluhuna jala sitok ka matong anggo parahe na ito. So nga ni maswara nami dalam makamalatiho di haruro muna di soba ng pinasaha mo doho jagar-jagar pangurupion doho non nami do totong songonan do ni na dua-dua asa bago datong anggo na marharto dulu doang ko na marrupian oras mahami sa luhuna hula-hula muna na majalo di hamura jani pamuruan nami tugad na matong akka na mangalean. So nga ni maswara nami makamalatiho do dalam nami martang yang tude bata ang giya taruli pasu-pasu hamu salu nakapamuron nami mauliatin ma. Gabi tulang gabi. Jadi dos marohatta ala di bagasa tikyo dinong rohamu marsoba maradupok kami atau kami pe aka hula-hula muna radima hamu asa rohami maniu mangelik kamu las di somma hami manabi-nabi hamu saluhuna ang giya jupang akanan ni luwa mutu akarina mangihut radima hamu asa hozalo hami godang nami. Jari setabi majora zani tulang. Jari songoni madihita boru bere-bere saluhuna. Tango perbué nani do ni na tua-tua di dalihan na tulu huzalo hami do sobba marhula-hula. Atong neng udutun nami maperbué ni dalihan na tulu neng Roma hami mangelek boro nami maniu boro nami. Asa tunggang gia upa sahat tami sabi-sabi nauli masabi-sabi na denggan asa tung ditapinak kapamuron nami tangyang nami tuang karina mangihut diulo di bata jala merperbué di pernguluan ni nasida. Baik damang ma godang sabi-sabi las badumu ma tu godang elek-eleki. Tabu ma bay nyo pita-pita na na. Siu apeho ma akapasu-pasu anggia dioleh Tuhan.
hami dia kami namar maranggi marsisu kan lumubin madisobban yaka pamaruan nami di bagasa tikyon atong neng buhon nami maulon nami di bagasa tikyon didok na tua-tua asa tinahumul tiyo metong binay tu panuhatan ay nay unay pangardaman ni boras badamang masih tiyo-tiyo las padomu tu hasahatan asa halima dokok kami tulu hali hata horas. Sama ni mari takkan marah-marah.